Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Rizky Audio Clear. Pada hari ini saya sedang memasang audio sound system untuk malam takbiran. Ada di panggung masjid dari tembok. Saya pasang dua sayap. Seperti yang sama, dua sayap. Di sana dan di sana. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, subscribe.